cuerpo el que se rinde, es tu mente. El músculo obedece, pero tu cabeza grita, ¡basta! Por eso entrenar va más allá del físico. Es romper límites mentales. Es decirle al dolor, acá mando yo. Es construir un carácter que no negocia, que no busca atajos, que no necesita motivación. Porque hay algo que vale más que las ganas: la palabra. Y cuando decís, voy a hacerlo, no hay excusas que valgan. No importa si estás cansado, si estás roto, si no ves resultados. Lo haces igual, porque ya no se trata de verte bien, se trata de ser invencible desde adentro. Entonces recuerda, campeón, rendirse no es una opción.